Shwmai, Rob Hughes i YesCymru yma. Fi am pentre bellwynog o Bydlinog lle fi'n byw ger Pwllemlyn. Ac just tu hwnt ar y bryn fan hyn yw'r cledrau reilffordd Taf Bargwyd sydd wedi cael ei defnyddio hyd at ddiweddar am cludo glo lawr y cwm. Yn anffodus, dyw e ddim wedi cludo teithwyr ys blynydda. A fi'n mynd i siarad am mwy am hynny nawr. Dyma ni ar bwys hen wrsaf bellwynog Bydlinog, ble blynyddoedd yn ôl bys y pobl wedi teithio lawr i Caerdydd a lan i Cai Harris yn Merthyr. Erbyn hyn, does dim cludiant gyhoeddus o gwbl yn yr ardal ar dydd Sul, a mae bysiau yn prin. Felly dyma ni ar bwys y reilffordd ei hunan ar y ffordd lawr i Caerdydd. Mae llinell na'n bwysig iawn yn termau ddim jyst bobl Bydlinog, Lewis a Nelson ffos y Gyddinen, ond hefyd i cysylltu'r cymwydd ei gilydd. Mae'n bosib fan hyn y deithio cyffili i Ferthyr. Hefyd gyda'r byswenol fach fyddai'n bosib hefyd i gysylltu Treorci, Aberdare gyda cyffili a Merthyr hefyd. Mae llinell hon yn bwysig iawn. Ond, nid ni yw'r blaenoriaeth. Nid ni sy'n derbyn yr arian, nid ni sy'n rheoli ein rheilffyrdd. Tra bod ni'n talu am HS2 ac llinellau o'r Rhydychen i Caergrawnt, mae pobl Cymru ar ei golled. Heb y pwera, da ni'n mynd i golli. A dim ond trwy annibyniaeth daw y pwerau yna. Dyna beth sy'n bwysig. Hawlio ein rheilffordd, hawlio grym i redeg gwlad yn hunan. Felly, wrth i ni adael Bydlinog, gyda Merthyr y ffordd ma, a Caerdydd i gael milltir law yna, un neges i gyda ni. Ni fydd Cymru yn newid, nes bod ni'n newid Cymru. Ymunwch a YesCymru. YesCymru. Blaen slash join. Yes, yes, yes.